Koj tuaj muab tso. Hnub ib yog npog tub twg, hnub mus ntev ntev tias kom mus tos no puas tau los a? Twb tsis hu rau kuv, hu rau koj los. Hu rau kuv hnov, hnub no los hais tias koj hais no ne. Hais qhov hnub ib ntawd, hnub ib ntawd mas twb hu os. Yog hu kuv ces yog tias yog mus hauj lwm dab mus ntais lawm ces yog los saib wb ib pliag lawm. Saib wb ua YouTube thiab wb puas tau nyiaj lawm. Xub ntag, kuj tau txoov tas muab nyiaj koj tso. Ntawd, ces koj them nyiaj rau kuv lawm ces kuv xa koj txog qhov no na. Zoo nkaus pas qhov no puag tom tab laj pes yuav ob peb hnab qhob piaj tod rau poj niam noj. Tuaj lig lig no tej zaum los txog no. Pais txog yog los txog ces wb ua tus quaj quaj no. Tu tu siab ces yog yuav qhob noom yog thiaj pub no. Ces wb ua tu tu siab kom yog thiaj muab khoom faib wb los. Yog no. Lig lig yog los lawm. Koj txawm yog taub twg ntag los? Yog. Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo. Siab teem ntev no. Koj niam tsis nco wb. Kuv los tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv twb nqa tau ob peb lub tsis tsawb los. Tsis tsawb twb muaj ne. Ces koj tsis nqa ib co qhob noom npuav npuav. Koj paub tias kuv tuaj nram cov hauj lwm, tau ua li ces cia li mus khaws qhov yam nrad ces twb los tsis tau nyiaj los tsev. Es koj tseem khaws qhov yam xwb. Thaum ntawd ces neb mus tsis nrog neb ua YouTube no neb paub. Neb paub tias tsim hnub no ces kuv mus nrad ces kuv txom nyem tiag tiag. Lawv tej xov tooj hu tuaj tos neb ces qiv li qiv txais li txais neb xwb. Tsis muaj dab tsi li os yog no. Qhov ntshe muaj muaj nyiaj quaj thiab puas tau nyiaj no. Neb paub tias tam sim no ces neb ces ua YouTube ces kuv qiv saib hnub ib na, pom ces neb pom tas tas lawm. Ces kuv ces cia li khaws qhov yam rau nram tub kiag khoom nrad rau viab na, ces tau me ntsis qi tsheb ces kuv cia li los ces tsis muaj nyiaj yuav dab tsi los tuaj neb. Es ntshe koj yuav cov qhob noom thiab cov qhob cij na yeej cam los rau ub. Tsis tsaub ntawd na, tsuas yog cov lawv muaj tsis poob lawv pub los xwb. Koj tseem tsawb suav lawv kuj tau noj tuag no. Lub zog quaj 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 xwb. Tso kiag kuv mus txhob quaj. Ua, es neb tej lub tsheb twg tuaj tos kuv lawm? Yog, lub no mas peb chaw hauj lwm no mas lawv ua lub laub es cab khoom tej xwb. Twb tsis muaj tsheb li, xav tias koj mus puag nrad ntev koj yuav tau khoom ntau ntau ces cab no tuaj thauj koj cov khoom, tuaj thauj qhob noom noj. Neb tsis paub xwb os, yog kuv mus nrad ces kuv ces txom nyem tiag tiag lawm. Khwv nyiaj. Pom neb hauv YouTube ces kuv ces ntshe rov qab los nrog neb ua YouTube ces neb pab kuv xwb os. Koj ces koj mus khwv nyiaj ces koj tsis yog mus khwv nyiaj khwv txiaj, koj mus khwv nyiaj khwv txiaj ces koj mus txiaj tas xwb. Tsis na, kuv pom koj hauv YouTube na, koj mus ua ib niag poj laib sav yog. Puas tau zoo lawm koj na? Txhob hais li ko, txoj txaj muag na yog. Koj twb los ces kav tsij txog hnab wb yuav thauj koj pais tsev. Ntawd, koj tseem nyob saud ntag. Koj tseem tau, koj los ces tab tom tau khub, khub mob ntag ho. Loob loob ntag. Koj niam tsav ceev ceev tsav maj mam os. Nyob ntawm neb tsav ceev ceev li. Tas li. Ua zoo tas ces Tub tsheb, tub tsheb no mas wb nyob pem no mas wb niaj hnub sib caij sib caij. Wb caij kawg kawg. Neb ua YouTube neb thiaj yuav tau lub tsheb no. Ces txom nyem tas tas li. Sab ces saum no tiag. Sab no los. Neb lub tsheb ua cas? Tsheb ntawm no. Neb os suav tshaj os. Kuv tsis qab nyem tus npej no. Neb tsis paub, kuv tsis qab nyem os. Hais neb li. Seb seb, twb yog peb tsis tsav thaum los ntau ntshe mas ua. Rov qab zaum xov pais. Los peb tsis caij na. Tsis zaum los. Tsis zaum los. Tsis zaum ces tsis zaum los muaj ces peb mus xwb os. Nyiaj los tsis muaj nyiaj, tshuav ib daim nyiaj 1000 no xwb. Npias no los tas thiab. No nqhis npias kawg li, ntsej muag npias tas li. Ub, tos tos ne. Ub, twb tuaj neeg nrug pem tsis yog, tus dab los yog tuaj pem dab leej twg ne? Koj pheej yim ua cas na? Npawg lawm, muaj puas nyuj khev, tsis muaj nyiaj yuav npias haus, yuav cas thiaj tau nyiaj yuav npias haus xwb, kuv hais txog npias. Tsis muaj npias haus xwb, tsis muaj npias haus xwb txhob txhawj, kuv mam qhia lub tswv yim rau koj yog na. Yog koj tsis muaj npias haus, koj lub tswv yim zoo tswv yim dab tsi mas. Luag tej tswv yim na, luag tej cas tham nrov no no muaj neeg hnov, hais yau yau xwb. Puas yog koj lub tswv yim tub sab na? Luag tej tswv yim zoo mas yog tswv yim tub sab cas na. Pab tuaj, koj mus ces pab tuaj los ua mus. Ua cas thiaj tau nyiaj tau npias? Ces haus tsis tas noj tsis tas xwb mas. Laij ntag lauj. Laij, laij, qhov nyiaj, qhov nyiaj rau no. Khiv, npog av rau. Khiv. Tau, tau na. Mus, ua nyuj khe. Ua cas thiaj muaj faus no? Koj tseem tsis paub thiab. Paub lawm. Faus no thiaj tau noj haus, tau noj haus, koj puas paub? Peb mus kawm ntawv na, a cas hais tias caub yam kis mam maib, caub toob pum, yus yam hub yus toob pais hiam no mas. No ces yog cog nyiaj thiab cog npias los mas. Ob peb hnub tom ntej no ces npias loj hlob tuaj mus puag saum no tawg paj txi txiv ces wb noj tas puag puag tias tsis tag xwb mas. Yog, tsis yog los mas. Npias txawj hlaiv, txawj hlaiv na. Nyiaj ces lwm hnub tawm kiag tsob ntoo ua nyiaj tuaj mus no saud no ces cov nyiaj ces puv nkaus npias ces ua kiag npias no saud sib laub sib lug ces haus tiag tiag yog. Li no xwb tiag, kuv qhia koj na lub tswv yim na. Mus, ub, tso los kuv twb mam rov tuaj saib dua thiab tus no. Cog no cia ces ib xas vas mas tuaj saib hos. Ib xas vas tuaj saib. Ib xas vas yog li cas? Nws txhais tau tias lwm tiam mas tau noj. Yog tas wb tiam no ces lwm tiam mam los noj. Yog los mas. Koj tiam no tsis tau noj li. Tiam no ces tsis noj li. Koj puas xav tias lwm tiam tau noj mas? Koj yuav tsum tias tiam no tsis tau noj los lwm tiam tau noj ces xum noj lwm tiam ho. Ntev dhau. Tsis ntev na. Tiam no tsis tau los lwm tiam mam los noj. Lwm tiam wb los ua thub keb mam los pw nyob noj, tsis tas khwv los yeej tau noj. Lwm hnub ces tag nrho zaj roob no ces nyiaj thiab npias ntau li ntau noj tsis tas haus tsis tas. Yuav haus yuav qaug li cas los haus li. Ua ntawd tiag. Mus.